لما قالها نبينا: فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Arab. Abra. Dan gata tanyong akalon teuntang ikhlas. Nyang pertanyaan nyang ketiga, ubudiyah yang pertama, kedua tawakal, keulhèe ikhlas. Dan dia yang ikhlas itu bahwa adalah seluruh amal kamu bagi Allah Ta'ala. Tidak senang hati kamu dengan pujian manusia. Hana meuharab, hana galak teuh watèe peugah lé gob, "Hayeue that teungku pulan, teuga that ibadat malam." Hana. Keudeh keu Allah Ta'ala semata-mata. Madaéh mahamid, madaéh puji-pujian, wala yata'assa bidzimmatihim, dan tidak gundah dengan cela mereka itu manusia. Artinya, la yaghtarru bima yamdah, tidak tertipu seseorang dengan orang yang memuji dan tidak bosan dengan kata-kata orang yang mencela. Ipujoe, icela, hana memberi bekas. Gobnyan tetap beribadat karena sasaran dan tujuan ibadat adalah beramal karena Allah, mencari keridhaan Allah. Ipujoe keu ipujoe, hana ipujoe geutan nyan hana meusangkot peue até. Kheun Allah Ta'ala, "Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum." Supaya gata bèk gundah ateueh barang nyang ka luput ia barang akan kamu dan tidak senang dengan barang yang kamu kerjakan. Ureueng nyang beribadat secara ikhlas, hana geuteumé peubuet hana susah, geupeubuet hana seunang. Fal madah wa dzam indahu sayyan. Maka puji dan cela di sisi ureueng nyang ikhlas sama kedua-duanya. Dan ketahui olehmu bahwa riya itu timbul daripada ta'zimil khalqi. Pakon na riya geutanyoe? Karena tapeurayeuk makhluk. Geupeuaséng riya deungon seubut, pakon di antara peunyakét-peunyakét até geujak komentar teuntang riya mantong, padahai teukabô, ujub, dengki, keunan laén lom. Min baini sairil umuri dzamimah, geuaséng nyang musannif, na, soe ka Nawawi tu, Ghazali. Riya deungon seubut dari antara ketinggalan pekerjaan tercela karena munasabah ikhlas yang ditanyakan imam daripadanya ikhlas karena riya mukabalnya ikhlas. فاتبعوني، فاتبعوني في حب